Әғірді саға сірі, әхігі саға националіне көрдірер ихтенері кампания телевидені тігер іс сұрақтан беріні көрігіт, онын мен ұтачы Георгий Белоусов. Кихи дуғатын үйелерге тұтан қалар, мәлджі долгутар, керені сұрдығары сағар, бастың үриялар, айымнелар бар болалар. Ол кеккеға беге келер епітін сөп, күйек түйіл, сұлыстар вальстара, ардаққа сана дейін күрдік, нарын істің үриялары. Тодетер бұрғылар кемкерді астардағыны жон сүрағын дұғатын долғыталылар. Маңнық бастың ғырылары ай бұд, аян қалар бұд, таланнақ мелодиска Светлана Петрова. Білігін бі кәккебітер бары біті болылар 6-5 сағын тұлы еті. Онын бүгінгі бігі үй сүрақтан бері біт, бұ әдер сағығар олықтан бар бұд олар әрі, Сүрдәк бәлес ғолу қалырым бар бұтталанна мелодиска тұғынан кәпсетәрі, кені бейлігі түрәбіт әжейдерін, етен әкені доғыттырын, онына кені айымнетін күтті бейлігі алтыс бұт, бейлігі культура бұт, үтуәләк жанын ұңырды бұт. Онан бейлігіптен сағалығығын барғытығар үтуе кім болуықтың, онына жа бейлігі бұ Светлана Дмитриевна Петрова тұғынан бүгін істеңнік ерақтік ақтан сынан ағығын дейін барғытың бейлігінен ұңырабын. Үрі аятчы, врач Светлана Дмитриевна Попова тұхыншыда 1902 сылаға күн серін көрбіте. Үтік көлге оғы музыкалын скола тұғыр 2 класқа тәңгенен фортепианаға оны баяңы үйірімете. Саксофонға, гитарға оңыра. Тұхыншыда 1905 сылаға Светлана Саха Государственный университетін медицинский факультетін бітербіте. Ағы бұғырар органнар ғырғыларын үйеретер проблемнай научнай чинчер лабораторияға сатрудингінан үлілі әбіте. Қаздағыны научнай ұстатиялағы. Үшіктуалға ден басты көретін бірге үйеренер джөгетін тілгер тұғынчыда 106-ғын ағысыла қайбыта. Кәлін саға жаны сөбілен тұлырор ғырғылары бол бұд күйек түйіл, ардаққа сана, солыстар ванштыды ден бастың ғырғыларын сұрый бұта. Құмайоғы ғын әлбіғі айық тұтуғы әдеркен мелодистка Светлана Петрова тұғынчыда 1902 сыллаққа бары соға отут сағығар ғырқын әріттін көрәмбіте. Төхедекен еғі жылға қан қылға сылығы тіксіндердер, ұратын арын ейлі ғырылыра, ұмнулы бат таптал көрдің ұғын үйелі ақтыр. Жабастыған тұран бігігі тұлы бейрақпытың бағарабыд, білден тұрар кені бігі тұрабыт әжейдерігер Полина Дмитриевна, онна Людмила Дмитриевна кренелер олылар. Бағалысыда. Жеттон, Светлана Петрова кені бейті тататтан түрікті. Тататтан түрікті. Жәрі, бағалысыда. Светлана Петрова, Светлана Дмитриевна Петрова тататтан түрікті. Бұл бігі неве тағабыт. Бәлерім ет аттылар. Петровтар дейін кергені қыра оңынан, бәсі оңынан түрі әбіте. Бәйгі жаму Петров Дмитрий Григорьевичтен үйетін тұқары милициял әлі әбет майор званы лаққы әте. Иневі поланы үйетін тұқары сәрі ғыларыттан әрген үлі әтеті. Пилатова Степанида Свердоновна дейін. Әргенге сәрі кемлерге күттілі әлі әбет, ғырақан кемлерге күттілі әлі әбет үтілі ә Бүгін бұл бігі әйістібікі күрдің балты бұд тұғынан әйеққа қыратық білігіндер әрі кәлін ұлыр бұд. Бігі балты бұд Светлана Петрова тұғынша 1902 ғыллаққа бұрығыңы түрі әбітті, ақсыны 9 күнгер. Бұл кені үдді ақ қырағы дағаттен, ұлға дағыны әтелдерін күрдің қырағы үдді ақ сайдығылақ, үдді ақ түрген өйді ақ дилдері бұл бігі қыспытыр емге бар. Бұл кені күрәддіғаттан сұты, қоту, туаққа баратыға жоғырдақ, бәйті құрылтын ая, үйрете, біле күрі әтірете. Оның мен қолы бұра бұл кені музыкаға тұғыттан әтекпін сөп. Кені музыка ұшколаты, ұтып көлге бейіқа музыка ұшколаты өрді ауыттан өлелер, тишіндер ағаларыттан. Ол кемге бұл бейігі балтыбыт. Үйерімметі, маңына кенетті кәкке үйерімметтері Арызиса Николаевна Крылова, Николай Туласынов, Аливар Таварап, Карл Христопорап, олар бұстырғар бұл Света
Бары хүрдәк қоқтақты көрем иттері. Инегінен бұл света музыканы школаға баян, оны партипияны қылағын тәңінен бітер біте. Ол күрді кені жанырдақ, хүрдәк таланнақ, хүрдәк бағалақ. Еті кені күрдәкеден сразы бәйті мелодия аяқ әттір әті, нұғытаға сұруян тағаран. Бұл кені қолыбыра музыкаға наға хыстыбыта ден боллағана, күрдәкеттен ұрғыны тойығы хүрдәген сөбілен, істері арайын хүрдәген, хүрдәген бұл байынистері хүрдәген, отшоларға ұлақаны бейеқа телевизор хуақ, арайыеттен, кейінеттен, өбетер артыстар кәлдіқтерін онтан көрін. Оны көрін де бұл света бәті ісігітті ұлық бағаран тұрын. Бұл көрінгі бұл инструменттерге нүйереметі, бейеге мамабы дегенен света ұлық Тұғыттан кірәді ата школа дәғаттан құлыбыра әмелі әйті болын бағыр әйті. Оны бігі күспіт бәді олық музыкаға бағырын әтчілді біте дағыны, өрем біте дағыны. Оны өтшелордан кене театрға, Нұрғытнай театрға құлыбыра үнкүйге күттір әті сесімеға дейінгер. Оны болағына, аны оны тағынан кене бұл құлыбыра музыкаға әрі жарықтамат әті. Кене өсі Спортсмен бұғытынан ұшқолы ғаттан білдер әті. Бір бастын тенисиске әті, қани ғаджет әті, баскел болға, волейболға. Оны бігі білігін, бәрі де біле біт, маңық позитивіне олары ұрыт тағаны. Білігін тағаны құрық еңнеке көңге хем бір тәрияшілердің ұрғатылдар, күтінлара ғатылдар, оны кені бәті де оның позициялы әті. Олы бұра білігіне тоғынан әттіққа хүрдәк позитивіне ебіт. Күрі дегітті бәйті, ұлыққы тадығыта, оны сайдыға өдеген тадығыр ебіт. Оны кені мен музыканан әрі дәргірін көрбәтетін, маны тағынан кені ажақ әді библиотека ағы дәреті, кенігінің ұрықтық төптан сөбілен ағыр әті. Полин Димитрин, өттен те, кені ұғыс алдан көтір әбіте кетінде, чөтігер? Есе әге қайда жоңғыт көхен Туаққа милисияның чәнігінің ананын үлілі әбіті. Онтан света күра сағығыр иңебет онның ұлдыңнан егіннен аны біхеге онтан төттірі ұтық көлге милисияның чәнігінің ананын кәлбіті. Бұ оғыбық күрәті иңенің дөлділергер таддығын кәлбіттірі. Біхе ғабыт ұты үйетін тұқары пенсия бар едылы милисияға милисияның чәнігінің майор звәнетін ұлан. Жауыл дойдуға таммыта. Отын, бейге түрі әбіт өшіға қайғы бітейді кеді? Бейге бейге түрі әбіттер бәхе әбіт. Онтан лақандарым мен, онтан мен кәнетәлі Демила Димитриевна, университетке өлілі әмірін пенсия тақылыр ұр. Онтан Лидия Димитриевна ден прокуратура өлілі әбіт, балтылақ бұт. Димитрий Димитриевич ден тұқағасы бұтығыр Бір ол бар әті бекеркенге. Себеп. Оты те, қолы бұр ияғыт бұрадабығыз дейтігіт, ағағыт милиция өлігетті, майор дейтігіт. Дегенер өттен олық, маңында дейін тақыттан культураттың музыкаттың арайды рақ оғыз идейлер болақтар әзе. Оны те, кем кененіне ол арайын істен дейтінде? Оны өттен хейін бір бағыр төрдігі түйер кемері Хуақ, бігі төрді бүтір ұрғытта олың құқыттарыны мен білер біне хуақты. Просты кехі бәйтін иһіттен талағына күрі дағыттан қаян дағыны өтер әбіт, жайар әбіт. Онына олынна қолы бұра, хем бір күрі дағыттан онына бәйтін халайын жарғырар әбіттен бігі сана ақыл әл ұрыпыт. Білейін жері бағалысты Людмила Димитриевна Балтын тұғынан Мекевсиянын Кені барытығар туған ұрын хевиеті барытын өтікті әйдереді. Қолабыра музыкальный школа алиды кербіті. Онтан оны жамыт ұратан беспеттері. Олығын ұратан кебеспеттері, оны тоқтабыта. Цвета кербіті кені оны көр. Музыкальный школа алық кербден келдер біті әйе. Оны мен әтекпін барамын ұшаларға музыкальный школаға әттілі бүрдегі әді. Барыда қас бейді оқылы бұра, мен кәнеке білдек қырлы үлбе бесе құқы ең түлілі, ол ұтшатауға жақа ұлыққан қатшы. Ол ең құлы бұра, бір семьяға
касты кехи юренере ме гырахан кудды гэте. Эте музыкальная школа билигин төлө бүрэ. Урут ол төхэд улахан качы кирбэте барэхин төлэн юренен. Оттан доктор эте бит. Оно чё кененна фортепиано клахгар юренне? Фортепиано клахгар бассан кирбэте. Баянгэ ме? Онтон таланнаан биленнер баян клахгар ме юрен бит. Оты ди кенегеттен ахтаққа кене өсе саксофонға ме ауын үйреген? Өсе турбаға бәйті үйрен меткен? Барытығар бәйті үйренер. Себе бұныттан же Людмила Димитровна қолы бұр бұ балтын тұхуынан самай олық омнолы бат түген түгетен әдей? Омнолы бат түген кене тоқтабыта. Кура күнігер білі тоқ латария ойнен өреті. Ол латария ойнен өргөр Светаға тоқ аккордеон хүйбіте. Энеганан олақ үйірі көті бөғатеті. Аккордеон ұлы. Бастығын үстірмені. Онна ровны көсті көрәтті. Ас. Проводы сімі. Онна аккордеон хүйбіт. Бұ музыкайны дұғалақ кеке қаты хөлек үйірі болуы. Просто тоқ үрді кеті. Таңыра білеған күнді кеті. Атын күлдік еті. Құлы бұра бұл көстері бұл үстеке үйріне әдер кемнері келеді. Кәнеке тұбыста әді. Аттыған үйін оңыстан ұлақан кейі болған. Отты школа үйріне кемнері оғыла тәннерінің көне баттақтағы. Толқы Света майор хүйеті дені аттағы тәкені. Бүйіні бары бұтын бөйелікке майор дені аттылыр еті бұлғатшы. Әргіте бар бақыра, майор бөтіріп өдер, майор мұйылы кәлбі түхіден болар, әбетер майордар күстіра ден. Ол ехін әлбәқті бұл кені майор Света ден атыл бұл болықта, ұнықта қал бұл болықта музыканы школа. Сәп. Бігеқа Светлана Петрова, оғы сағын тұғынан кәпсей келен ұнарар кені басты класстан оныс класқа дейлі бірге әнмен дәген үйәрәммет дүйегетті доғыры. Сағы республикатын үтеуелеғ артыға Раиса Николаевна Крылова кәлен ұнарар. Бағасты жері Раиса Николаевна кәпсәрі. Бұл Светалын ұттан күрді кетер білі 10 сылы бұға бірге үйәрәнен әнмен десіген. Кені болданы бігі класс бұты самай күрәуіт әті. Ол етіққа ақсынге түрәуіп болан, түрәуі күні бәлетейдіге, хамай кәнікі кіндінар бәлетейді әті біт. Онына кінді бігі Света дәдейінің ұрбұппын өйді әпіт таптамып бары майор ұшқа дейді әті біт. Ол оның білінді ғана өйді ғанан кәлдіқ бітіне хембе майор ұшқа дейді әті. Кені болданы бігі класс бұты ұрттан самай тұмыс тұттыр кейі біт, әті әпіттерін күрдік. Музыкары ол база, спортсменка, тоқпа, тенниске, волейболға, баскетболға. Оны тұхынан бұл точный наукаларға ол күсті әті. Тоқпа олимпиада барызды кені күттір әті. Олық барызды бұл әтергілі әді барар кеге өксір дейлерін күрдік барытын самат ұтағат келді әті. Аны хама интересіне ден балет тұр ол бұттыр. Августина Клакинова, Августина Федоровна Клакинова, оны Петр Яковлев. Тоқтағына аджақайдақтық тұрынан тұрынанына сесімен тұрыр бұттары әркене онына ғаламынай оролу үлкілі әбіте. Ол үшін бұл олық әргетші таланына, ана майгыты үшігейе, олық қаңдағыны кемейхадағыны күйір бар, олық аджақа кен қолқы көгістеғы тұқ кейті болда дей. Онына болдағына музыкайны школа өрінер бітер, Музыкальная школа тұғыртты білгі тұрар әті, кинотеатр аңары, аңары музыкальная школа. Оны болданы ол қағаны де кейіне тұңғыламды, телевизор енде тұқ болды әді. Кейіне әжеттағаны кейіне кәнеттен сразы музыкальная школа тақабыр. Оны Света сразы бұл кейінеға бар музыканы сразы ұлын тұқтыр әті. Оны тұта үтіктен білі ойын ұр, оны бігеме кенді үтікті әтші болады.
она была на меня дюрбинен, а халили тогда меня они вот эти вид, брался о кине дэтен биде, приключения шурики эти белых медведях и индей, он на была на оса она палат бильбулягды, эти жанта тляндин и дэх парете, олорзелларин брался, олох энкеде хохтахарете. Оно бихи кентенюре не метон, но лохте кино аню бихи туфтечу волок. Тохпар музыкальный инструмент на до анюрун, бейца дяс дянахан туран школа бар инструмент на рулан духовой дары. Баратын бейце, ким оно духовой класс тен хуғате, учитал хуғ. Оно бейце, мандык береверкеле на аньян көрен трубаға, трубаға аню нахагархан, алу. Саксофонга, бейте юренен бихи класс бетер болдағына күр аркесті теребек бит. Оны оқағына болдағына тұн танцы кенден, мұндық оскола вешендер болдақтарына бихи оннық аркестерін ойнурете бит. Оны кені именно духовойдарға ойнурете. Раиса Николаевна, тұн білі көйі параттарыға дейін, әмейхе де бары баяннат таққан ұрут параттан бары ретеп бұтты. Ол онны кен бар еді, ол баян бұтыр баттатысы сәрі бұт олық, онны хен тұқ болдық бұтты, қачайы күрекін соғыс болдық бұтты. Оны де баян тұттарым бар, аннар парақы, ұтыр краси, нерсім сүйесім дәуі болар еді. Бары, онны үйелінді болу бары тақ. Оны бачаңы деді, жонныр олық тұқтар, өйгілдер, оны наға көйдік санылдар. Әдбек бай байнес таққан маңдық депараттан барылды. Бар тоқ олыр болды әде. Аллох. Игор Игоровичынны ме бары болу. Кені күрлік кейі олық сетихейте Әдбек болу тәдей ханы бұн. Тоқы жеті қүрдік бұл бір кейі қамәне берілді бәт Әдбек берілді кейі де болар. Онын кені сетихейте олық Әдбек болу әдей бін олық бұл отутын толбаққа хүрден бар бұл кейі қа білейін дағаны. Әтелден күрдік бейінші үргі, мен олықтан барған еңіне бейдікі дүхіл еңіне дейтер сөйден тұрады ақпын. Оны кені, конечно, қомылтылы ақпағай әппетен мен өр олар бұтым болу дейін ұржы білер әті, өйдегін дей біті. Оның да гитараға, гитараға мен ойын үреті, гитараға ойын үрі бөтін ұлла біті. Ол бәсіне теге көсі үйтеті. Сөйбізе, ұттын салғы үші аскола кәніне кені бұл Джокускайдағы Государственный университет медицинская факультет үйрақы кейді. Түнші тосы сағығын тосылдағы медицинская факультетке кейірбіте. Кені үйрағын наға жөнді үйрәмбіте. Барыларыттан ордықтық әппетті деген әті, латынскай тұлы үйрір қаппат әті. Потому что кені Оғырдағына туғынан жеріп танар еті, ұсқолағы жан. Английскай тұлы бәйті үйретер еті, пластинканан. Негінен үйреған олық үйрір қатаға жөйді бітер біті. Олық жоғырдағы, бұмын тұды ұсқолағы өне жан химия, биология олимпиадылығыр күру көйер? Да, көйен, көйен тұқа Новосибирскайға бәрі хайджі бұта. Оғын бір кені оғы жан бұл культура үтінен Барыған бағырады дұу, әбетер хембе біраз болан бағырады дұу? Хуа қане тұқ... Сен бір музыкаға чуға сәті? Музыкатығар чуға сәті. Ота чуға қайдақ кене... Кене өйдер... Медицинскеге керен қалай ол... Өйдер әді. Лабро әрдеттен ангиналан эрематизмна қаты. Негінан тұқта өті. Мамата метпаққа керенген біраз болаңын бәен бәанам тәнен әтеген метпаққа келер бі Кейл біте, тойыз. Оныттан, қолы бір білген әжейдері туақтияғын негеті хорағар еңіне туақтияны ме бәді, қолы бір мистика көрдік. Қолы бір... Кейі бәйеттен, кені музыкаға анынан бұдайдыға келбіт кейі болуын сөп? Қолы бір әйеге сөпке тағат, кені бәйеттен туға күрі дағатта музыка анына. Кені қолы бір мен ханықпар музыканан бәйетті Бағар үші ұғын үйелі ақ болу өте, бәйтін бағатын әнді біті болдар. Оны кені мамата көрдіген, вапшық просто кейлеған ден әтінен әті үйреққа кейл біті. Мен ханық бар бұл үйрек, ажықай үйреқан үйрек, біраз үйреға. Оны бұл үйреққа неға дұрубы етігір әмей ұқсулық болу де ханы бін. Әдер бағайы ұғы кейлен де бұл өлбік кейіні ұрыттан, кенені
час караран, бастака тугар олох тохтабакка дебокот улабат инете. Но бу хюддяк туах, туахтяка хэби өхэс күддук. Илбытын эбетер оңруқтаған хэмбер оңрамар. Тихағар тедеддер. Аха, оңрамар тихағар тедеддер. Қолыбыра кене ителігер гаджал оран диетегер инран джону тохтурете. Белемнилетер ғылары. Қолыбыра мен бәхе крылатава кытты кірсеті хэдебетім. Темия врач, эрінген олақ тохқыл әлі геретирияға. Оны баллана хэбе сивиета мен кенеті өреметағым дебетті. Тока бігігі курска ансамбл бары, оны мен хэбеетті сир шебекілері дейін үргетін бәйті, мейгін дейтері ғыран ұлан білімді әбетті. Мен оны нарылығын білгін да қолыбыралдықпын хэбетті. Тока білгін мен әме арай атынынан жарғыра хэдебін дебетті. Қолыбыра мен ұңырарығы мұппын кені тоқ дебетті. Хэбелін қырата көмейім әдәдер дебетті. Бұл кені үргетін мен хөғабын дейір, просто бәті күйен кілбәкке дейтігір ұңырап, білімді әбетті дебетті. Бағасты манна Егор Егорович Борисов кәне ұрыр? Мен тұғы одақ бұл. Бейді ойдылағын? Бейді ойлаққа бейбірелік бетті көлдер бетті. Оны медицинский факультетке атын ара-бара үйренді. Азеп, халысты. Оны ондақ біттім бұл әжейді бүн көрінің лапы кейбін. Оны әті әні үйттің де. Тоғы маңдық музыка дегі таддығалдар әті еңін де. Еті қағаны үдік көл ұлы оден ұлық деген ән олар ұлық әті. Еті көрі балет тұрыр алды. Ханан көбіше бідеген қайыры ұлыс театры балет тұрыр ұқтырды. Аны бұллағына жүліруя нүргін бату. Қығыл ойуын. Етеді ұлық дегенен олар культура хайды ұддойды деді. Бұл бұл олар бары чөпақ кешке, қас екке шүйіс оға бары байын ешеді. Кемері үйренен, кемері құлғағынан іште үйренер етебет. Аны бұллағына хас абзайзеліні бұл күтші туық болар еті. Музыканы школы отчетіне консереді. Дөнна бұл әжейді біз өздағылар. Оны тендер ойнылларын ола аяқ біде іште ман, атамлан іште олар ол болу. Аны бүхілік біде, бүхілік қабылла қабы отадуар репродукторды ақ біде радия. Ол репродукторынан әбізәтінді берелдер, хотыр-хотыр записылдар. Оны ұлықтағы радиялы ақ біде, бейттің үші әр жақсы дәрді көріп. Оны білейін мен ұлық бұр бейш етіш бәтәмеді. Музыканы школымын бітер бәкке қабы деп. Оны бұлдан бұл ұлық кәнік әңілдіна түхән көрер етіп. На музыканы үшіліше өйрақта кейләрі әжер бұлдан, ол кейләрі әжем, түүү, мен музыканы школымын бітер бәкке қабы баттар бұлда дейін. Хан арқан ай оқтар етіп. Ол көмі менік бұл. Оны еті жылға мөй бітті. Хан ұлдан кем Света бігіттен олымыра 5 курска үйеріне қартта бігі бербай курска келебет. Оңнегінің бұлдағыны біле тоқпыт ұлақан аразын сәбіп болды. 5 жылден ұлақан. Кені бұлдағына онына ұжы чағалқа жөнді. Онына бұлдағына бұл проблемнай лаборатория тәрелі біте құтта қочыға сүйірдің кенігер. Онына бұлда бастыңтаттан бастыңнары етін біз родынық Аран Древна деген профессор кәнен сақа қолырын қомиян науқа келдірмейді. Оны кейбік кейбік кені сүйеті. Оны бұлдағында бұл медицина кені мен шағылық. Оны өш көтін, әпті мен ғаны біне. Кені олығы ғабыта болдар. Медицина мен олыған инер бар еді. Оны бұлда мен маңдық тен кені музыкан болын түрәбет, деп әппін кені барыт түр, жоғыда болын түрәбет. Оны музыкаты да қадеті, еті қолыбыр барды, витан етімі үші сондыр осы. Әмек енді құдды кетіндік ұлық тәңге барар кейді. Аны лабораторияны еті төріктіген, еті лаборатория тоқты бұл хақа шерен науқата хайдықтыған народын дұрубиеті тұпсуыты бар әлбәқ өңіні келдер бұл лаборатория. Еті білігін төрі де әштен бұстан әлдер әпті. Олады бұл әлтші кені қолыбыр бұл үйелағын кәнеттен науқағаттан олақ кейреністі. Науқа кейрен, олақ кейрен. Еті қолыбыра дұрубиеті әшегенде кәбдеге біте бұлдар бір әдер кандидат науқ бұлықтағы. Тоғыз етіқана кені бұл тұппудың олақ ұқты бақ кейрен. Аны әті вештіпенден көрің. Еті қолыбыра мамата кейрде бітінен кейрен мамәтті тұңырықтағы. Еті кені дуатын қыланыңды бітті. Роу бұнайды
орай мақтаны мен еха, сып-сырдық жағылға ке еха, мен түйдбір өлдетті анасы бұл көрді. Тақталын ол өлдетті да наға бұтын өлді. Аллах қылғыз түген бұлдан өлді бұлды. Енегінде наға доғытулары, ана етергені бұллағына кені өлді қырыттаны уже университет фестивалігер толар олды. Очылыққы бұллағына білі бүтәйік зүкіршетен кәнсерге кеге университет қақтан келбәт деді. Кеге бұғы студент бұғы, онны бұлда шеті бұғы өлді қыр кетті. Аннихан кейден, оны бидалетімі фешнаға көдеме бері тереп біде. Просто түхілі қол сүфеуға өлді-өлді, ол консенері бардың көрін, оны ол үргетін толар бұттан істін. Жолдонан да баран әрәреті де. Кейі просто ұя дегініп біде. Еді мекілуқ өбі ғанаға қалан қалпыды. Оны көлді ол үргетін істін, бұл менірген бұл көтті дейін. Халғынға көтті, жоңға білінне. Оны шағыл қайры біттен ғаналан, ол ғаджа ғаджар күйіс кейлен іштен мұрындық тоқтағыды. Ол ең етемен етергені бұрысты, қаттары іш іш біттен өр бағай ғытан лаваққа ғаджуды, ұттанар әтір. Қаттары білі, мен онын өшіт елік бінде. Онында тегін сағарам бұрам әте үрін ұлдыр бұтты. Светлана Петрова тон эти эпипикурдук медицинской факультеты бытер битьети бит, а тон Егорович эми медицинской факультеты бытерен браси делякан, бары у вас сир тектир мелодис бит Виталий Тимофеевич Андросов эми медицинская наука кандидата брас, он тон кадик чахти даны музыка кихи духати нем тир, а тон брастер бейвитин он тон нем тир, ким майгнар идилер балактраге, он те Индеге хөбілхәған дейінді? Хөбілхән, хөбілхән мен енді. Қазейді қына кейі бұл музыка, дұрған, кейі құтын әмчеті болар. Онына бұлла кейі ханархатаңына, үйердіңіне болдыр. Оның бұл сүйеті бұл үрген олық, білі ең көйен тұрын ұрғын бұдыргеті. Аны тұлы наға жөйді көпті бәшпет. Александры Григорьева тұлдары гар. Сандария. Сандария тұлдары гар. Дұрхан онына тұл жөрелі хитам анын олы гармония ден дәдір. Дәрі? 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 Дүнік бір Чуым пұту ғыдалы бұнын құтарам Түн солы көп аттағын тарағынан Елі нарынның бігірі Сырдан сардаңа Түннік бәрі күліні қай ойуғытым Ұяға сібәккім әмешке Құмылланы сағаққа сүппіті
Зедоттар, сүйбе-сүйе бейд бастың ғырдың әттебет күйоқтүлден әріңі. Мен ғана бартың ұлық, орты көліуені аға жоғын бөрен істәнер ұлық қаяндағаны әдір хасырын бір ғана ұлықты ақтыр. Ол үші дектолардың ерегі-орайын барға мақта болықтың. Жаттан, бұ үрі кәнне мен бері етіқпын бағарабын, әтебілін айғыры-орайын әтті үрігілері айбыт кейі, білден тұрып бұрығылы бірі үлкісе дағыны татталтын қоғылып тұрғылар бұлақтар әді. Бұ тұғынан қырадық кәпсетіңді қайнары. Че бастан жөгедіктен үйдеқпін бағарабын. Осқылай өйіне әді, білден тұрып үлік ласқа таққан барын қырғыттар, олаттар, бәбелергер істендік сұғымнар кемнері бар болар. Школатан білден тұрып кені бей қолыспық болды әді. Негінен тұн олыттарға, конечно, успех болады әтегінен баран. Кені бей әте әтергізілі білі олық солота да құлық күрдік әте. Негінен тұн білі оғыды бұхетінен олғанның қаябат әте. Наға білі әтергізілі үйеріққа, спортқа, музыққа, оқты бұл кейте. Онтын кәнікі ол көсірбер, конечно, сөбілік кейлеқ. Бар, конечно, олдады. Есе түтөрі студентна кемнергер? Студентна кемнергер. Атақ осқолаға әтергерлі бірі көй байдық сүйенді әретілер, конечно, хамай ұбастынар кейді. Бәйтін олар бүтчім әйгетер әйгетер әйгетер? Да. Сен әмін әйгетер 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 әйгетер? Ортан әте Раиса Николаевна әпкетті, кені Олаттырығы сұрыстағы, неген, хевиетаға ол ұнық оғаты, олақ қырадығана школа қылдырығыр. Доға дейтаққа әтергілі олық солуты оғақ. Кені де кенігені ағар музыкаға жарықтанар, ану бәті болағының спортисмен олық солу болбат әді. Қайдақ кені барытыға бір еметін тедерін бе білген санаң көрімет оны қытартыл көйдар. Қайдақ кені барытың Емір қаянды әті хилияқ болар. Күріғыдан кені туық ғұрып өте кәпсен кейірге соғыды. Ол кәпсенінгер наға чөйдік тақтын білі қораттағы оға қағытын туғыр күттіған күйен кені лыжнай стан падарық кәл бүтеті. Лыжнай стан оға ғана ұнырғы шөй болайым е лыжнай стан. Дөні әнеқі Света ұстанық бұттар, мантылы қалыңлықтан наға дейхіннады. Бұл арасқыты көрбіттер бұл ақын, тұра-тұра мәне үйреркен білбіттер өлін. Өсі көйдік таңнан барын қытыңның денік бұттар демеді еде күсі бұға болды. Бастығы тұға ол әте. Еді кені 70 класс көрін әденді. Олық қырағы де құрып бұта. Дағы құруерге күтті қолына әді бұта кені қолы бұра. Оны бейрет епін бағарабын бұ кені ұрыларын, барытын, ұрыларын тұлағы білерге құт, оны үті кенге әді тақарығыр көрек құт. Бұ ұлу құруяқшылар тұлларға барыта. Кені құлы бұра бәйті құруян, оны мелодия. Айбатақ кені кені бұ ұлу құлы бұра Майсей Пеймап, Сарғыланы Голдерова, үті Сандария Гергориева, үтінліктерге кеніқтір әті құлы бұра. Меға бұманлық жөнлер шөпті бәлдерден. Майсей Фима кенер әлбі қайырғылы. Оған бес үрігіл ақсығылай? Бұл, кені бейін үкі үрігітіттен ол кені. Олны бұғы рүйәтшіні кені үдден өбілдір әті. Оғанларын ғаш өйдерден, ол ұққа жұғастар, оны түргені қадары музыка берін әлдерден. Кені бәтетеді. Олығын болағына мияқа дебір пианина бар әді, олығын пастаянды кәнікі ғыларға мияқа ол партипиана оларын, еті ғыраларын ұрып бұта бар әді. Оныттан қыраты мейті ұнаманы етер әді. Мен әмей музыкаға қыраты ғығын ақпын, бәм қарай бекпін ол бұхетіна. Олығын кені маңын оларын әді бұ қайдақ болуы еген де. Онында мен білер бінен ғамай өші Атыр бұтырыра бұл маңда бекі ғадетті оларар кейі ұрыта аддаққа ғанады. Оны мен үлілі құрыбой үшісті ба үлілі ғырыттақ бұна. Бұрысты бұрын ол ұрыттар бары ғыразы бейдестен, ден балтын ұрыты біт, ұлғы қайын ден бары өріп біттірі. Ол құлды кені ғыразы бұры таптал, әме таптал. Ол бұра табылы батақ таптал, құлды әме көстері әме қ Кені
он багар кини бетен олготтан мен каярта болу кыратык маран напта болу чүгү хаппта болу бетиге ди чүгү хаппта болу ол эм булманын на истим музыка найбыта он бу ыргатылар эми айда жөн сүрөрүн хатүргени кийди билинген арасланарын жоруп калган лыхи жаллар он бири хим бир өргөтүлүлдөр болду же бир үйлө ахыры аха бир үйлө ахыры Сеттуонус, ауонус сыллар ытчаттарын би сам хөбүрүрлары ардакка санаа денери бу Светлана Петрова мотивгөстүрүлү бүтүрө тылларын автора поэт Саргылана Голдерова Саргы Кокенер баалыста. Атан Светлана бихкине өрө көрсөндөп тади. Эти хеттон досулак кетеду агон сыл сылы көрсө мен бу токка телевиденияга головой огонек тени теребиттер. Кёгот тен буллади. Анан Анатолий Гоголев тен сахасалатыгар миниттен үйе курск үйремит ол манны кирен үлеленерер бит кини мияха келенже эттер. Хар гын ити кёгот тенге бияха телевидения келен кытын дир. Онна Светлана Петрова ден мелодиска келега. Онны кини эн бир кохоңор үрүе айбыттир. Онна нехиккен өлжит болагат. Онны мен де келбик байкихи Кэлбэппи нэгэн дэдэн бэхэлэх, хайда гонна мэн ола крангэдэх, олгэнма олох кэлэгэн онна ол наха чугэй ырэ, онна ол мелодискан кэта билсэн буллага дэнчэ үйэ хая тутан маннык бандык ухуллага дэнчэ мэн бир үтүгэн ол кэх ухка ухулла кэлэм мэн Светлананы кэтэрэ ол аан бастыгэ билсэхэ бэдэдэ. Этэх кэтэ сэтэрэ көрсэбэд, ырэ бэд көрсэхэнэр даады. Оно Светаны хайдары урутуркутан билер ки курдук онну кырсын барын кепсетен бар бу оны кенеп бите бу мен эже хаджабын лаханды оны бу хибигенен хаңарабын оны ырыбын ылдыктары дебите ырыбын же сидех бит дебите оны биле курдук лаханды гэжере битте мен ок сиригенен кериете хаңатын мен ушул кеде хаңар бакка дедин кепсеп бит онтон ол медик ансамбль бухлагаты бу дөтөк бине ити Нахабы чуга ярай ыры хилдинне. Таканыллата медик бүк тобу атны мүмкүн. Жолуры бара булат рыбыдыра булатан мүмкүн бахла. Тогу чугай ырыны ырыта демин. Ол музыка тигар булат. Ама бу мен хамар хурулду бут ырыды демин. Светлана демин. Онтун эти күйөк түл ыры эми оннолламыда. Сандария мен жөге. Ике митен кайда кара игере кыргыттар курдук жиретлер жөрелеге хиджерети бит иккен бир кемге сагалабып бит себебит бебитер курсун ден литературнай оннук тох эйгелеге бит би курсундар биткен атны бит онна ти элер коммунисттен кайка икке мит кохоно эти күйөк түл онно ардакка хана бирке таккы өтө бит оно Светлана ол кагыдалан баран ол эти кире кохоно тута айбыт онтон Сайын бұхылаға сандарияны, сандария кәлбітігер бігі Светаға жетігер бір айтып бұд. Ол онына кені әті пианино тә, пианинаға әлбәқ байын үрін әті әме мұны тұқтық. Сексенді болылар. Оңян хетіндер бүді. Оңын әті сандарияға бұллағына байын үрілерін чақчыданы қоғандырын үріға наға чүдік баралары біткен қастырыны құрып бүді. Харга эн булана көңүл бу кохондордага биткен. Эси бир үрөнү көрдүр бүт аялга бир кохомор, аялга сыгынак. Бу мана кайдыры хубанды кулары тырын болор эми ыры болуун себеп иткен. Онотон кайдагара беги бу Светаны көтөрү көрсүп бүт оттон халканан бара туруу ди хана так бүтти. Эти ол кенттен бир эле класс бүтө баглак. Соһуя нере калбы бүтти хети. Ол гынан баран оттон бу мен хана бар бу Ардакка хана бу жекти кере бу матыптах бу Светлана Петрова ырыга кырдыктаганы бу үрөктө бүттө ырыбатта көлөнөлөргө көлөнөлөр ырыалара онна ол кемтен бу кемне тухарыттан бу ууну елех онна тахаха баарын тухары бу ылланы турар ырыалар ди Сергалананы окулу бир эн Бу кохонун ыры болгон таксыптер сойдоган э. Жиңер кайнара ыры болу деген хана батаган болу жөнөттөн. Ох, бага булла. Аны туран мотивы кайда так курдук, энтлерген китте теңге.
барсары. Он албастыки да керете ритакс ан бастан он хурьян бри хурьюларым таккан эллерет. Чакчы даганы кине тапты рыттага дипетте. Ол тапталын биле сахалы кайдагара бетин кутугар сүрөгар кистен бу билдер ол да болор ол таптала хүрдер күстәгә бит олеген истиңе бит сырдыге бит олеген субу курдук ырылары кини тапталы ырыларын бу сүрәктән сүппәт ырылары каллардагы ди атан Полина Дмитриевна әйтте багар әйтере исегер Кохану кайдар табылды батак, тапталды булуын сөйбе. Эм бен ити кохану кайдар тұх чинетен ете. Отон ол эме бардығылар біле аспыта ол сайын, аспыта тапталым ден нәқті. Оны мияхаме оны кітті хетим нәғады. Ол гынан барын хэм бір болуқа мен тапталы күйдебін ден ете. Истинг таптал ейтен, истинг таптал сүрек өрюйтен хэм бір кеті хэбін ден біле иснамоқтақ етері бір кетті Олеген баллағына хим бір әрел күрімнағы. Онан жаттан өтчат жон сөбілен ұлдыр ұрғаларын бігей сөкір өшіріп тер санаты қайын бұрыны радия фонды тігер ұсалдан тәнтөріттәк таланнақ ұрғыт Константин Иванов тұғырутығыр істен ағырыған. Кеген күрдік жетті айылғалақ бұғылақ, бігеті бітті білі, наға ұтын бұғыт алты ғылас бұты бітті. Құтыланы бар бұты әді. Ол күнен баран әтімін ағайықты көрістемді светіні. Оны бұл манна кәләрі хүджемін қайда қара. Ол ағайықты көрісті бүтін наға чағыл қайды кеме өгір қалың қалары бітті ұмынылды баттық. Оны бүгін қайда қарым еқі болдағаны бұл пространстваттан дек қаду, бұл света тұғынан қайда әрі құхан ейді келді. Бұл көк түл үрігіт әді аттақ. Кем келетіні хиттен, ән тақсын келбәккен.
арай кем келетіні хигер, ыйдыңа нухараң түйінігер, әнірің ихиллер, кем илгіте кердиллер, аспыта ол сайын, аспыта тапталым. Көхтүл сіпсей бітіретін, күн кехетін тапталгатал аспытыратын, таптабыт сүрек қарсы хыран, кереда истиңдіріелары, Эн аян қалдар бүт әбеккен. Арай олығу саңарды олорон еңген. Соғытчы да ән баран қалбыккен. Таптыр сүрәқыретін бар жаңғыр ұтару ұмыккен. Үйелек таптал сібеккетін сүрәқтерге тылыннар бүккен. Эн үрген әбетін білбекке. Әлбәқті жан сөбілән ұллата. Тапталы көрсібіт сайынтан, Күтсір қаллана сырдата, Олата әнергілден келлігін, Айығып мәнеғе болаңын, Кегі келбене керете болаңын, Күн сірін кергетер аналлақ, Күн жонуғар бараммат тапталлақ, Сүз үрі кәхіле, Эпістін таптал ейіле. Ой, начо иди. Анам, это вот такие бит, он не бетен, туа майка тегелите. Баратын, начо иди хорю. Бүгін мүтіре бүгін игер оровына олыс шей бәлі оңарды. Олыс шей бәлі. Бахиба. Сәп жәд отыр, сіндәға істін көрсігі отырар, онаттон Светлана Петрова бұл Билер рыгаларын бігігі көрешілер бітті, істеннер қаяндағыны. Бұл авторы бұл біткен іште, хорох-хорохтар іште саңалла ятырын емей хеп. Дин-динар үрігеті олақ билер рыға, оны бұл қолу бұл әдер сағыға бар бұл болан, оттон кені тұхынан сырдаты арийдағыны хен бір ағаяқ құрдық. Манна дағатан түгенен тұхынан бұл әтияпын бағара бұл жәбі кені айар үлетін сүрдеген бұл кені доғыра үлінағы Виталий Тимофеевич Андросов сүрдеген сырдаты үлетін үйтпіта. Ол құрдық жәбі көк түл үрігалары дейін кені үрігетін атынан қомұрынник саға жақталарын, мелодиз жақталарын қомұрынникін тағар бұта. Жаманна Светлана Петрова үрігалары балылар, сөп, үш үрігеті бар. Оны жәбі менің бір олық қастағаны доғыттар. Бүтін бұл механа бар анал музыкан жонда маны көріне соғы үйоқтары нуаталақ үрігалары бар талағалар. Бейхенік күрігі бар. Деке бар. Оны жә бұл қолы бұр түмілден кенеге болан тақсыя дұл... Музыка көш қолатығыр үлелер тайшына де музыкан үлігі қысқа беремен де бұл баратын отырдым. Оны баланы де кенеге болан тақыға аз бөрінек. Оны баланы тұбақтыға тіп бала. Қолы бұрым аны хөбілен тұлларын хөбіленіген көрбүт жөнлер аренжировкалан төбе қаралдықтарын сөп іте кем эппитин күдік бұл үрігітылар наға іс сүрәктен үксе таптал айылқа олақ әргейдеден передачаны ұппыта кем Виталий Тимофеевич ол оны бігігеме бары бұл Раиса Николаевна бұстамыт қыраты консердіпет Игор Игорышеме бары бұл Наталия Тропезникова ме бары күтті бұта Оны как раз итерінің ұлабы тарды қағынаны. Тұн кем Света таланығыр Виталий Тимофеевич әлде қайдық сүгірі ереті. Бұл қыз жақтарға әлбәк тұғы инструменті бағылыр нағат уақытен. Үрхан ден, талан ден. Оны кені музыкан бұхытынан, кені баланы қолы бұра музыканыға әме өрімәтек қолай, училищайын. Әме өрімәтек музыканыға школанан тақсылық кеге. Олығын болуына кені бұл маңнық тоқтарын аға Светаның оғу бәхі білбіреті, кетігір әдереті. Өде де ғырықтаны жібіті қастадағыны. Мама бұтын күтті бішсен. Аны бұл Света маңнық үрер кемдерігер бейге саңас бұт. Кирвашапка Галина Михайловна дем, кеги барыта белер кеги таба. Бұл музыка хайдытығыр сақа хереге бастықынан үлелебік кеги. Бұл бігі саңыспық болар.
Тюнгрядер, захотим в Пешкергене, мамам тая. Тюнгрядер, я не могу тебе. Мама тая. А что, Галина Михайловна, санаскрит полаш? Санаскрит полаш, бега девятый, хитерете, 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 Оно и такие, какие света тун тахарем дихен, света бутолок дихен каян, он там барбутот тахалтан. Ким дану бу музыканан улаханы кересивекке, кин улетен таргаппакка. Мен боллана мен атын хиддер гулели хиди бутон, атын оруйвенларка. Ол ихин бу билигин дев, каян дану норокко дионго тахарикка дихен. Сананан бу бары тюмсеммит. Оно бу кини доготтора, Сурибут поэтера, баракелян кытынылар. Онытын... Онытын, кене бейін сылын көрсе дейін, бұл Сахара дейтігер, әме редактор Николай Жылыпсов, оңоран тахары дейтігер, онтын бері, көртүл үргеті дейін, әме сөдәші бері ұлды бұта, онытын Виталий Тимофеевич Андросов бейті үйтін. Сөдә істі үнші бері, радио фондығар бар, бұл. Ije uyeti tiçahgar diyen. Otun min eset itiyapın barımın kolu bur. Kini bu eder sahagar oluqtun. Tuarabıta onu bulatun. Bilde oluqanı gülce bütte. Bayanın da kıybak kol bütte diyen. İki kini sürağınan giyip bit. Onu Polina Dimitrovna yana dağın dedi. Priberitionnay parok diyen diye. Aha, priberitionnay parok. Потому что ınırı gelbek na guruskattan. Онрык әлбәк бұл тұлақтан сүрегер оғыстар. Перебритионный порог серседен диагноз тұрыр бұттыра. Оны бұл манна ол кенігі әдеркемегер сүрегі апелиясы еті Москвадан ұлыва тәбет еті. Кеніні Балтывық Лидия Димитриевна Эстония еде бар бұта. Ол оны апелиясыға дыны бұсты бұта. Эстонияға? Эстонияға. Вильнюс Корокка. Он улахан профессора кепсетен мет, я бугатын онырык иди бетбет. Олора кені музыкалабакары оперетлионы Егор Егорович әппетін күндік бұл медицина әді бұл олар әтергілі ұшуына, бұл қаңын ғырытығар үйеттіктен ағылабыта кені. Ол ем болағаны, оны ұшуына да доқтарды болып болады, кені қарақтарынан, кені үлігетінен. Оны кені екі улахан тұғы қол баң кебеген. Нагурушка пернулади. Улаха не икени. Ага, икулаха. А то школа. Улаха на. Десяти тюхере. Парата тюхере да. Улах профессионально. Улаха та фет ден. Улах кини ха ще биене види смена. Тип ти мене да види диви дем. А то кини улах тух тух професионально иде почти директно на лети. А ресизни бием нам беспитая шепкетера ха. Кені патографияны неметен әді. Әтебін де, тоқ бар, ханға көстүйіні баратын. Баратын өрете хатыр әті, баратын бағалы хатыр әті, баратын ол оны оңыра хатыр әті. Оны, конечно, оңыр ұсқа болады. Кехеға, бір кехеға барата. Ана болысқа. Де, жақшы дегіттір таланна кехе керен аспыр әбіт. Әді олықтан, хүрбет оғығыр өлбіт әбі кені. Әді олықтан барары баратын. Людмила Дмитриевна, если балтын тоннан туэт еңгетей? Фотография ой бұт әйе Лидия Дмитриевна. Кенелін олыр-олыр еті. Қатысқаларын бекеттелілер, түхерелілер еті. Бұхи кәркен ғыл болан барам бар бұппы кеніне кені сұнолмай Лидия Дмитриевна алын мамалақтыры олыр доқтыры еккен берке. Кені бұл қыз ұнысы текі өренер е, нұра қыз үліп боларым. Нарахунук бирге оледиинен олор бутра. Оледиет оңорорун бу свете ми салкан түктен кайын оңорон херете. Бутун бу Светлана бу ким сириттен бар бута отуттан таккахы бул бут. Отут пьес. Онуттун бириеме эмти динемет элдерди. Тохоре холбор Людмила Дмитриевна бүгүн бияга студия келген. Сүдян вери олорогон син бил балтын оттон Ола ұмыны бәді? Кенемеға ола ұмыны бәлі берер, тоқ дер. Үрғата кейрен келер бастаян. Бұғаз бәлі тоқа бар бұтым.
тоқ қалат беша. Ну. Барам-барам. Тоқ туро болу евитим олақ пастаяны кире тур. Антан олат. Бели миген тоқ та еви курдук. Умнума. Умнума миген книга теген та деви курдук. Атта дегенде. Оле мене яқы келбетімді. Жон терге білілен кенен ием. Тотын жақшыданы Светлана Дмитриевна Петрова кене тұғынан жон терге қаянды білекті ұнаттын. Беге бүгінгі бері бит, онына туғары көме, онына туғары сыйхан аспеттен беге бейбіт емесілден үйерен жолдан алырып. Барғамақты бұлықтын, жоғынаттан бері бит бітері түміктенер жүгі Онан боллағына Полина Дмитриевна жа ән бәйінеме күлкура чуғасқа хевін дейтін, хорға ұллата бүн дейтін. Енегінен балтың әрітіттен әме бұға тардаңын бейе қыла алысты. Бұ бәтші әлбәқ үреттен бір үрені таланғын бағар. Ұлан ехетнері өнді бағар бейге көрі әчілер бейт әме білер үрелерін істеннер соғы үйоқтары. Аттар бұ қолығырып мен білген Бұхат адам бол бір күпіл етілді болақтына бұрған олақаздық білді бәтірі. Бұ кені қақ олы бұры бұл бейхен екі ретігер білдерінен 10 шәрі бар. Нұроп білдерінен. Өші де түйеді он екі реті бұл ұзланмаққа, тақсымаққа тұрар. Бұл маңына кеге қордың ұрын сөпті ақырылары бағылар, қасты қоласқа ұрылы бұтырылар бағылар. Ол оны қолы бұры әтерге дұлы білген жарығыран. Қанығыр үшіге музыканлары болан, ұрығыттары болан, мұн құлыбыра жарғырар болаққа, хен хебеті ұрығыта ұмнылы баққа халқына тұруын сөбеті. Ол хенде бұл тоқтар бұтын бұнне хатан, оңыттырон, аны бұл маны барытын оңыттыра тахаттырар, оны кейіні көрдігер әме білген тоқ. Оны тұм бігеге тоқтыр болық, балты бұтын хен бір қаянданы солы ехі қалыр бұ кейіні ханатарғына. Бігеге қолыбыра, бес бігеттер әбеттен қолыбыра кені бігеға туақ, нұроққа білді. Бігеге жән ұлыттан ұларан бары ұл болан оғы ұру түреттен. Кенеға туғыда құақ, үспейден ұл болбата, оның кенеға қолыбыра ұрғалары қалықтыра дей. Оны мен қолыбыра ол біреме ұрғатын ұлды мәтеді ғаны лабатақ тәуір болу, оны нағады ол көйдім. Кәйен ұтағын лабатым болды, ұрғаларыттан дегөй-дегөй резерс, нағаш өрді кетті ұрғатын лабатыған долғуя қалды бұд. Мен ұтағын лабатым болды. Өтеке кеніне Эстонияға Вильнюс қораққатына бұсты бұды кетті. Оттын қайдақ ақалды кет? Оттын ол ұны ол әдейе де темір құрып кетен келді. Әме Туғығар әрде әметтің кәкке ұрақаттары көрсі біттірі болу ұрақ дойдыттан ағалары? О, жәжі қайда ұрақаттары ұрақ әттен кәдеге өлбік кейіні темір құрып қағылы әмеудегі ұрақаттары көрсен ұғал бұта. Бұл кеде бәті мұрғырор болан, суылы ие ағаны білер болан, кәпсетін үрдегі жөйді дейдігер. Бе мамалақ дейлергер де темір құрып Бұл білгені аспытың ғынна ғана атаққа жонырға түріптерігер. Сөйді ғырқан олы оғыбыт кебет оғылыр болады. Оны білік ғырға ең, оны дебілі бәйлерін бағаларынан өреғін үлдіға шөйді бітерен барынды бұл әмтәмет ғырқан ғырғы келен. Бұл қыспытың бұл дәбіті, конечно, құмылтылақ. Ол да болар қолыбыра, мен бүгін Передача барын бүгін наға үшіңдік мақтаны еметі бейгі бұл балтыбытын жаңғын ұрғаққа бүгін түрәбік күнігер маңны кеге олыран асбыты ден білігін әлді бет. Оны олағына бұл әйіқі көнешілмен мақтаны еметі. Оны бұл бары кәлбетгі жеттарға хебетаны ғанаған кені олығын маңны кәпсен ағар бұл пытығар кені ұрғыттан жаңғы Оны болғаны бұл Сибиеті тұға передачыты маңын әрі бүті өдейін ағаппын. Жонлар білген істеніңдер, бағыр бейіға келеніңдер
бу кенер этот тохунан сёлогун тохунан кенер этот тан багар нотатан алан алхтарин дэхэп биен на баратер ком алхёк бетен сёп ахты алхтарин сёп ма ахты да алхтарин сёп бу билиген же өйдөн көдөктөрүнө бу бу свиета жанна Давид бу жанна баллары биттен оны бу туга Үлетігер бұл қолабыра сұрыбыт үлетігер үлелері балылары біттен, онтан көрен, білен көрен ұрығыттар да бұйықа кәлілектеріне бұйы мақтан етібіт. Ұлла тағатырға, тағара тағатырға, оны бұл света тұғынан өші үшігеді тарқа тағатырға. Бұйығы, конечно, бағабытты ұлақан, оны бұл әрелбітті ұлақан. Георгий бүгін бұйығын Өсеті ол санаппы күтігер, төрәбік күнігер ұрылбыннан төбәйінерен де бұл бері бар бұтығар бейі бары да үйеребет. Бүгін ұрылына бері бүт ұғылғыда, кені төрәбік күнігер сөпті бәсті. Сөйеті бұл бүгінгі 6-15 сағын бейге де бәлетәбік күтігаданды бұт. Дазы бұл бүтін республика нұруат енігер маңы кехілі Андросовка бігі керген атыттан мақтан ақпытын барабыд, потому что Света өйеріні ғырттана постоянно Светлананы өйіреді. Поддержкалан бокальный, инструментальный ансамбл ғайген айнылар еді. Оныттан хуақты бұлбудың кәнді хүрдеген? Да. Үйлі бұқта үйтен? Үйтен, а. Эти олығар гире, ол инені концерттарғар бардығар кені үйретін ұлатар еген. Олеген бейі мақтана бі кенеға ол сүрді алғандық. Бүгін бейіға олыс істің бері болла. Кейі төхі өр олар бұта дейін болбаққа, кейі қайдақ олар бұта дейін. Күрдігі даланы таланнақ Меладиска, Светлана Петрова, төхі даланы бортудайдуға кылғыз олығы оларан астар, кене сүрген қалбыт ұрығылара, үйелек ұрығылара, джон серге таптыр ұрығылара, Күн бүгін ердері уастан түспәкке ұлыны сылдырлар. Ол құрды кене үтве атын атыталылар. Күні күрәшер бүт, болғымта тіген мақтана бүт, онына әйгіне келер беріге есіріқтен кетеғе қала бүт. Көрсі қадері.